Pamiarsa, Utsawa Parade Gong Kebyar Wanita Duta Kabupaten Jembrana miwah Duta Kabupaten Bangli ngulengunin manah. Panyuunan penonton ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar pinaka edan pesta kesenian Bali. Sesolahan kalih pamilet polih apresiasi sane ageng saking panyuunan penonton. Gong Kebyar Wanita Kabupaten Jembrana dados pamungkah sesolahan ring Utsawa Parade Gong Kebyar warsane mangkin. Warsane mangkin kaanggenin seka Istri Dharma Laksana, lingkungan Tinyep, Kelurahan Banjar Tengah, Negara. Seka puniki nyolahang lelambatan tabuh telu sane mamurda Swastamita, sane mateges sandi miwah sesolahan kreasi mamurda Widya Seraya, sane nyeritayang indik pamidabdab krama istrine nyiagayang pajegan miwah aturan suci anggen upacara agama. Duta Kabupaten Jembrana taler nyuguhang sandia gita sane mamurda Bali Beline. Sandia gita sane ngunggahang indik pikobet ring Bali, carik sane kagentosin beton, sane nyobiahang kahanan sane nglimbak ri tepengan mangkin. Tidak ada tempat untuk sekedar bermain layangan. Tidak dapat mendekati, tidak dapat. Asapunika taler Duta Kabupaten Bangli sane kaanggenin Sanggar Seni Nirtya Mandala, Banjar Dinas Sukajiwa, Desa Yangapi, Kecamatan Tembuku, Kabupaten Bangli, nyuguhang tabuh lelambatan Tira Kusuma utawi sane taler kabaos Pucuk Bang, prakanti pantaraning imanusa sareng alam kaunggahang nglintangin sesolahan kreasi sane mamurda Eling. Sandia sida sidi dados sesolahan pinih untat Duta Kabupaten Bangli. Dewi Swarini, Bali TV.